Nymrshawq tiqpov, bae yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Miqyaer nae aqdui-anr muiq-eu uqshawq yawmuiq yawshuif, aryamq yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-euq heu-euq lafkhoer, aqdui yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tiqkawv lof-aer jir-awr, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf gharduq, Miqyaer nae aryamq yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-eu mir-aer, bae yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqdui Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf lar paq-aer ghae-aq, heulof-aer dzawgeuf mawf mir-a. Aqdui aqkaqzaq-eu dawq-anr nae tafler-awr nae, aqdui aqkaq-eu tsawrmawq nae daqtaq-euq dawqdaq-anr tafler-awr nae, ghawqmya jeq ghawqmya kawv, aqdui aqkaqzaq mrjeq sharkawv-anr tafler-awr nae khawf, ghawqmya jeq ghawqmya kawv, aqdui sharnoeq-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae jav mae. Aerlawr khawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf ngaejawr, aqdui khawf yawmuiq paq narhaq-awr nae, Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer aer-eu nya laer, aqjeq mirnae aqyawf gharduq yawdaef bidaef mawf-eu nga laer, aqjeq mirnae aqyawf jawrgar bi ghoflar mawf-eu nga laer aer-eu garkawv, aqdui sharnoeq-awr nae yawdaef daef paq-aer ghae-eu aryamq tsaq duidui mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf sharnoeq mawf-eu garkawv-aq, heulof-aer jav ma. Aqjox jav nga laer aer nar, iqnan uqdzan taqlar-aq heulof-aer taq ma. Aqdui-anr aqjeq mirnae yaerkhaer dmrlar laer kur-euq la laer aer-eu garkawv, iqnan aqduimaf sharnoeq mawf mir-a. Aryamq maqmyanr-eu lafkhoer, aqjeq mirnae aqdui-euq Miqyaer, Aqda Miqyaer aqdui-anr yaerkhaer dmrlar laer kur-euq nga laer aer nar, aqdui khavbae yaerkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr yaerkhaer dmrlar laer kur-euq mae. Khavbae aer-eu jeq-aq, aqduimaf sharnoeq-eu maqdur ler-a. Khavbae laer aer-eu jeq-aq, aqdui caerpae zeur pi-awr, miqdzaq pi-awr, uqjir khavbae pi-awr, tiqjeqpaq-euq khavbae piluf-eu mirnae, aqdui-anr khavbae yaerkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq laer aer-euq mae. Aqjeq-anr aer nga hawr laer aer ngae, aqdui miqdzaq ircuf pi, heu-aq, aqdui gharduq khavbae yawkan-a lor laer ngae, heu-aq khavbae kan maqngeur. Aerkhawf iqnan aqdui-euq Aqda Miqyaer aqdui-anr aermawf-aq, zanrsanrkhof aqdui piluf-eu gar aer-eu mae. Zanr laer aer-eu teu-aq, aqdui-euq gharduq kan duidui-eu khavbae tiq hmq pyeuf mae. Aqdui aqkaq-eu dawq heulof-aer jav mae. Myawq-eu khavbae pi coer nga laer-aq, zanr khavbae maqpi coer-a laer aqdui aqkaqzaq aer-eu mae. Aqjeq mirnae zanr-euq khavbae maqpi coer nga laer nar, zanr mrlaeq shaw-euq nar maqgeuf nya. Zanr laeq-ir-euq nar, zanrdiq-aq zanr nae yuilar nga jeq. Zanrdiq zanr nae yui ngae, zanr pi-aq lanrcuif caevlar laer aqdui aqkaq-eu dawq heulof jav. Teumirnae, zanr pi lanrcuif caev lar-eu mir-aer, zanr pi lar ngae lanrcuif maqya caevni, aqdui-euq gharduq Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu mae. Zanr khoer, aqdui piluf-eu khavbae khoer pidzae-awr, Miqyaer aqyawf jawrgar ghoflar-awr, aqyawf-euq dawq narkhaq-awr, aqyawf-euq maeqnan nae aer-euq dawq-euq maeqnan aqdui cantae nar, aqdui piluf-eu khavbae yawpyar mae. Teumirnae zanr pi lanrcuif caevlar gar, iqnan Kalizaq deuq khanq-aq maqlanr. Aerlawq khawf, iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr maqsiq nya daefluf-eu bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq maeqnan, aqdui maqcan tae aqyawf-euq dawq-anr aqdui maqnarkhaq-aer, zanrsanrkhof-eu maeqnan aqdui cantae-awr, zanr pi-awr aqdui yawdaef daefluf ngae, aqdui laeq-ir nya mae, tsaq-ir nya mae. Teumirnae zanr pi lar ngae lanrcuif caev uqtaf, zaq oeq ghae maeqlar nya nga jeq. Aqdui aqkaq-eu dawqdaq jav. Teu baqdanae, Jarlif-eu dawq lafkhoer heulof boftaq mae. Miqyaer-aq, lawrnaeq shaernaeq-eu jeq-anr geufmawf-eu maqngeur, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr geufmawf-eu mae laer aertaq. Ghawqshaq gaq-eu jeq-anr geufmawf-eu mir-aer, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 7-eu lafkhoer heulof aertaq, jeqzaq saef-awr lawrnaeq-eu jeq-anr ngar geufmawf-eu maqngeur. Ghawqshaq gaq-eu nuima-anr ngar geufmawf-eu ma laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Dawqtsuif khoer-anr nawmaf ghovshaw nya lawnmr-aq, maqbanq maqmuv-eu tsawrhaq-anr nawmaf iqbax maqtaq-a. Teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu, Iqnan aqduimaf haeq gar jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-eu teu-aq, lawrnaeq-eu jeq-anr geufmawf-eu maqngeur-a. Lawrnaeq-eu khoer aqdui zanrsanrkhof-eu maeqnan cantae-anr yawdaef daef-eu baqda mir-aer, maqlawr-aer maqghae nya-eu jeq aqdui khoertav keuvle-euq mir-aer, aqdui lawr ngae, zanr maqmr byan nya, maqlawr byan nya, maqjanr byan nya. Aryamq tsaq ngae aqdui maqjanr-eu khoer-eu dawqtawvluf, zanr laeq-ir nya mae. Aqdui aqkaqzaq-euq zanr laeq-ir nya-eu mir-aer, Sanqpaq Miqyaer, ngar-aq lawrnaeq-eu jeq-anr geufmawf-eu maqngeur, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr geufmawf-eu ma. Teumirnae ghawqshaq gaq-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mirnae, aqyawf-euq aqli mirtsaq khoertav bi oe-euq mae laer aer-eu garkawv khoer, iqnan aqduimaf ghawqmya pov yagaq ma. Tiqkhaeq maqtaq ni aqduimaf yagaq luf-eu mae. Aqjeq yagaq luf nga, Miqyaer mirtsaq yar gaqdui dui mir aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-aer-eu taf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Heu-aq Miqyaer aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu jeq, Miqyaer aqyawf nae ghawqshaq gaq-eu jeq-anr aqdui tsawrhaqzaq bi hageuf mawf-eu baqda mir-aer, teumirnae Miqyaer aqdui-anr yaerkhaeq dmlar-awq. Ngar-aq lawr-eu jeq-anr geufmawf-eu maqngeur, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr geufmawf-eu ma laer aer-awr nae, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-anr aqyawf-euq aqghaer durni baetaq-eu tsawrhaqzaq-anr Sanqpaq Miqyaer aqyawf kur mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq Yeqsur Kali yawmuiq jeq mrle-euq khawf, Yeqsur Kali yawmuiq jeq mrle-euq mae laer maqghov shaw-eu tsawrhaq deuq, iqnan aqjox aerluf nga laer nar, Kalizaq deuq-anr heulof aerluf, aqkaq-euq yawsanr khof maqtawq nya-aer, pala-euq zanr tawq-ir nga laer aer-a. Iqnan Kalizaq laer aer-eu teu-aq, pala-euq zanr maqngeur-a. Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu zanrshuif khoer yanoer naeq-aer daeqpar-awr, zanrshuif khoer yanoer naeq-aer daeqpar-awr, iqnan aqdui aqkaqzaq ghawqmyani Kalizaq geuflar luf mae. Aqjeq mirnae geuflar luf nga, Miqyaer lawr-eu naeq-eu jeq-anr geufmawf-eu maqngeur law hawr nga. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr geufmawf-eu law hawr nga laer hawmawr nya, hawmawr lar nae, iqnan Kalizaq deuq ghawqmyani Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghofdmr dzae larluf mae. Miqyaer-euq lafkhoer ghofdmr dzae larluf mae. Teumirnae lawr-eu shaer-eu jeq-aq, aqduimaf gharduq khavbaev kan-eu jeq pyeuflar-euq mae. Maqjav-euq khawf ya lavjav-awr, maqjawr-eu khawf ya lavjawr-eu mae. Maqlawr naeq nar guqlar-awr, zanr maqmr byan-euq nar, maqmr tsaq-eu nar khawf, ya oeq maelar, lanrcuif caevlar gar aqdui guv mae. Heu-aq, aqjox-aer lawr-eu shaer-eu garkawv-anr taf nga laer nar, par lawr-eu khawf, par lawr-eu khawf, aqjox ya lawr nga laer nar, ya civ lawr-awq nar, kuir hmr tsof-eu maqgeuf-a, maqbyan-a, arshaer maqlov-eu jeq maqgeuf-a, naqbae bae jawq maqgeuf-a. Naqbae bae jawq laer taef-a, iqnymr aqduimaf aer ngae, ya civ tov cae cae-aer lawq, ya civ kaiq caw teudeuq khawf maqgeuf nya, maqlawr naeq ler nya, kuirdanq maqgeuf nya, kuircaev maqgeuf nya, aqdanr khaef-ir-euq lavcaf-eu maqgeuf nya. Haeq teumirnae maqshawr-eu jeq-aq, aqdui maqlawr naeq nya. Nyiq tiq hmq, aqyaf lawrle laer ngeur-eu nar, yafpyur maqlawr nya, kuirpyur maqlawr nya, maqshawr-eu aqyaf nae maqlawr naeq nya. Teumirnae heudeuq dawqtawvluf aqdui-euq daefzir-euq lafkhoer khavbaev yawkan pyeuflar-euq mir-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awq. Yawsanr khof heudeuq yawkhav mirnae Miqyaer aqdui-anr yaerkhaer dmlar laer kur-eu mae. Yaerkhaer dmlar laer kur-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-eu aqjeq mirnae khoerlof-aer nga laer nar, khavbaev yawkan pi-awr, Maqtaeq 11:28 lafkhoer aertaq, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Ghaqnaq naq-eu laer aer-eu jeq-aq, aqdui dzeurlar ngae piluf-eu yawsanr khof khoerdeuq dawqtawvluf-anr pidzae jir-euq gar aer-eu mae. Ghaqnaq naq-eu jeq-aq, khavbaev yaerkan piluf-eu, aqdui khavbaev yaerkan piluf-eu khoerdeuq dawqtawvluf pidzae jir-awr nae aqdui-euq nuima nuisar za-euq mae. Teumirnae Jarlif-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr-eu mae. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awq. Miqyaer-aq, aqyawf jawrgar lar-eu tsawrhaq deuq-anr khageuf-eu gharduq aqmyanluf laeqhmq taq mae. Teumirnae gaq aqyuif nyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu, Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq pyeuf-eu, Miqyaer-euq maeqshi aqdui ghofdmr dzaelar kar-eu. Yaerkhaer dmlar nae yaerdawq nar sardawq ghov-awr, iqnan aqdui piluf-eu zanr-euq khavbaev, Yeqsur Kali aqdui-anr pipyar naeq gharduq Miqyaer nae bi oe mae. Teumirnae Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr geufmawf-eu mir-aer, Yeqsur Kali aqdui-euq iqbax-anr bipyeuf-awr, aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav bi kamq shir le-euq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 10-eu lafkhoer heulof boftaq-euq gar yamawr mae. Jarlif lafkhoer tiqpov hawkeuv lar ma. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer bimr mawf-eu jeq-anr mrbyan-eu mirnae, aqdui-euq iqbax-anr law-ir-euq ma. Mqmaq maqbyav zarzir gmqni aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan-euq mirnae, aqdui-euq iqbax shawrlar-euq ma laer Jarlif lafkhoer boftaq mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq maeqshi yaerkhaer dmlar ngaejawr-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aqdui-euq khoertav bi keuvle-euq baqda mirnae, aqdui lawr-eu saer-eu jeq-anr maqloq, jeqzaq yaciv lawr-eu jeq-anr maqloq, aerlawq, aqyaf lawr-eu jeq-anr maqloq. Teumirnae Miqyaer aqdui arnavni ghawqshaq gaq nga. Aqdui ya lawr paq-aer ghae-eu, aqdui ya mr paq-aer ghae-eu, aqdui-anr guqlar paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf-anr maqbi guqlar-eu gharduq, Yeqsur Kali aqyawf-euq ghawrmawr lafyaq-euq khoertav aqdui nae-euq mrlaeq-eu iqbax yawjawf yawlaf dawqtawvluf pi-awr nae lafyaq khoertav kamq shir mae. Teumirnae Yeqsur Kali-aq, Miqyaer bimr mawf-eu jeq mrbyan le-euq ghaq mae. Miqyaer aqduimaf aqjeq mirnae bimr byan le nga Yeqsur Kali. Aqdui tsawrhaqzaq mr-awr maqmr shawr nya-eu jeq-eu jav-eu mir-aer, Yeqsur Kali bi oe mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr kakhof-eu ghaq mae laer siqduq-awr bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, tiq, lawr-eu saer-eu jeq-anr maqpar loq mae. Nyiq, jawrnan tawq-awr aqyawf-anr jaceuq-eu jeq loq mae. Jawrnan tawq-awr aqyawf-anr jaceuq-eu jeq loq mae. Smr, jaceuq-eu khoer-aq, muiqlaq aqda ghaq-anr yarzir maqngaer ler nya-eu mirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, guiqlanq huiqkhof naeq-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf maqmr nya-eu jeq-anr nawq nae mrnaeq laf-awr, ngamaf maqjanr nya-eu jeq-anr nawq nae janrnaeq laf-awr, ngamaf maqlawr nya-eu jeq-anr nawq-euq aqli nawr lawrnaeq laf-eu mirnae, guiqlanq huiqmir-a laer Miqyaer-anr, lawq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer-anr muiqlaq aqda yarzir maqngaer nya-eu bae-euq yawsanr ghaq-anr guiqlanq huiqkhof naeq-eu jeq pyeuf mae. Aqdui heulof-aer aerngae tiqjawr-aq, aqdui loq-eu jeq khawf, aqdui loq-eu jeq khawf aqyawf-anr yashar mae. Aqdui loq-eu jeq aqyawf-anr shar ngae, aqdui-anr cawba-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer aqyawf ghaq maqbaq ghaqbyaev maqbyaev-a. Aqjeq mirnae nga laer, ghaq maqbaq ghaqbyaev maqbyaev nga laer aerngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq aqjox-aer ghaq baq-eu garkawv, aqjox-aer ghaqbyaev byaev-eu garkawv aqyawf siqluf mae. Teumirnae, aqdui maqmr nya-eu jeq-anr aqyawf mrdan naeqlaf-awr, aqdui maqpi coer-eu khavbaev deuq-anr Yeqsur Kali aqyawf pi naeqlaf-euq baqda mirnae, teu-eu baqdanae Yeqsur Kali pyeuf-eu bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer aqdui-anr ghof-bar yaerkhaer ghoflar-awr, dmrbaq yaerkhaer dmrlar-awq laer aqdui-anr kurnaeq laf mae. Teumirnae iqnan uqdzan taqlar-eu lof-aer, aqdui-anr aqjeq mirnae yaerkhaer dmrlar laer kur-euq nga laer aerngae tiqjawr, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq ghaqnaq bi naq-awr, khavbaev yawkan khoer pyarlarni bi pidzae-eu gharduq, pidzae-awr nae ghaqnaq bi naq gharduq, nuisar of-eu jeq, nuisar za-eu jeq bif-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nae aqduimaf-anr mrnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-anr yawmuiq paq narkhaq-awr nae, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawqghaq yawqnavluf yaerdawq nar shardawq ghof-eu lafkhoer yaerkhaer dmrlar kar-eu laer, iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf nae cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer nuisar of guiqlanq yawdzanr heudeuq keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma.